Buenos días, mis suscriptores, mis seguidores de YouTube, ¿cómo están? Bueno, aquí vamos a deshuesar un pernil de cerdo, ¿listo? Le vamos a quitar lo que es el huesito de cadera, ya. Bueno, le vamos a quitar lo que es el hueso de cadera, ¿listo, mi gente? Listo, mis suscriptores, no se les olvide suscribirse a mi canal los que no se han suscrito, mi gente. Vamos a llegar a los 2000 suscriptores, mi gente, ya. Aquí le vamos a quitar el huesito, ya. Aquí le vamos a quitar el otro hueso, ya. Aquí lo rayamos por el lado del centro del cerdo, ya. Da una pierna de cerdo. Bendiciones para todos. No se les olvide comentar y seguir la página, ¿listo? Seguir ahí la página en YouTube, ahí el canal de YouTube, mi gente. Comenten a ver de qué parte están viendo los videos, mi gente. Gracias por el apoyo. Bendiciones para todos. No se les olvide comentar, vea, y suscribirse a mi canal.